Allir þættir samstæðuverinnar eru á YouTube. Komið sæl, við höldum samræðina áfram hérna við rauðaborðið. Til minni kominn góður gestur, það Frosti Sigurjónsson. Sæl. Rekstrar, hagfræðingur, frumkvöðl og fyrrum alþingismaður. Já. Og sjálfsagt fyrrum ýmislegt annað en frumkvöðl og fyrrum alþingismaður. Jú, fyrrum alþingismaður, það er alveg rétt. Ég var á þingi 2013 til 16, en ég hef síðan dregið mig bara út úr stjórnmálum og var aldrei í stjórnmálum áður, sko. En þú hefur ekki dregið þig út úr því að vera með svona sterkar skoðanir á hlutunum? Nei, það er því miður ennþá. Ég er að grúska og hafa skoðanir, mjög stað skemmtilegt. Og ég baði að koma því að mér fannst svo áhugavert þegar þú komst hérna til okkar fyrir jól. Já. Vorum að ræða málin og þá var ég svo einhvern veginn. Þú varst á sannfærandi og ég var líka bara svo sammálaðir um orkumál og slíkt, sko, og síðan var svona færðist leikar yfir í loftslagsmál og þá einhvern veginn skildi leiðir, sko, af því að þú varst bara eiginlega hafnaðir því að loftslagsmálin væru vandamál og loftslagsváin af mannavöldum væri Hún er ekki eins og ég er að lesa, sko, til dæmis stefnu með stjórnmálaflokka að þessi bara mesta ógn sem steðjar að mannkyninu, sko, og ég er ekki sammála því. Nei. Það eru margar verri ógnirnar. Það er náttúrulega auðvelt að segja bara, sko, Frosti, hér ert þú eitthvað að rugglast. Já, ég get fært rök fyrir máli mínu og bara velkomið fara yfir það. Já, mér langar aðeins til þess að ég sá síðan að þú hefði verið hjá Frosta Lóasinni og þar varstu að með rök, svona mjög sannfærandi rökum það hvenar, sem byggðust á því hvenar til dæmis hitamælirinn hefði verið fundin upp og þessar hitamælingar væri allar einhvern veginn í rugli, en mér langaði eiginlega bara að spyrja þig frekar, sko, en hvað gengur þér til? Hvað er það sem að þér liggur svona á hjarta að koma þessu áleiðis að þetta skipti ekki máli? Já, kannski bara til að byrja aðeins á byrjuninni. Ég var eins og margir svona upp á aldamótum áhyggjufullur af þessu með loftslagið, af því að Al Gore og fleiri voru að segja frá því að gróðurhúsaáhrifin væri vandamál og útblástur gróðurhúsalofts, koltvísýrings, væri vandamál sem myndi leiða til gríðarlegra hamfara fyrir mannkynið og mjög dýrt og fólk, milljónir manna myndi fara á vergang og annað slíkt þegar höfum myndi rísa og annað. Og ég fór á fyrirlestur hjá Al Gore sem var í Háskólabíó og ég held að það verið 2009 og þá var í mars 2008 og það var alveg uppselt í Háskólabíó og ég var hérna og hann var með mjög samfærandi fyrirlestur og ég var mjög áhyggjufullur þegar ég kem þarna út. Hann hafði sýnt fram á það með gögnum, meðal annars borkjörnum úr Grænlandsjökli sem sýndu hitasögu held 10.000 ára aftur í tíman og hann gat líka, vísindamenn gátu líka séð hvað hafði verið mikið af koltvísýringi í loftinu á þeim tíma sem að hitinn sveiflaðist. Og Al Gore benti á það að það hafði verið algjör fylgni á milli þess að það var hlýtt, þá var mikill koltvísýringur. Það sem hann gleymdi að segja frá, eða vildi ekki segja frá, var að fyrst hlýnar og svo eykst koltvísýringurinn. Þannig að við fórum öll út með þá hugmynd að þessi miklu fylgni væri bara sönnun þess að koltvísýringurinn hafi valdið hlýnuninni í 10.000 ára sögu þarna loftslagsins. Þannig að ég hafði að þessu miklu rákjöf svo fer að koma einhverjir að benda á þetta hafi ekki verið rétt hjá honum og margt annað sem hann hefur sagt er eins strangt, eins og hann sagði að það heyrði engin ís á norður Íshafinu árið 2013. Hið sanna er að það hefur bara aldrei orðið íslaust. Og það er núna álíka mikill ís, hann hefur vísu minkað síðan til dæmis. Hann var mjög mikill 1980 ísinn í Norður-Íshafinu. En núna hefur hann minkað, hann er ekki alveg horfinn, hann er svona svipar eins og var 1940. Þetta eru náttúrulega sveiflur í hafísþekjunni. Þannig að ég fer að skoða þetta svona, maður fer bara þá leggja eyrun eftir fleiru. Hvað fleiri er þá ósatt? Og það kemur í ljós að flest er bara ósatt. Kóralrifin er ekki að deyja, þau eru bara hressari nokkru sinni, ísbjarnastofnin er ekki að veslast upp, hann er búin að sjöfaldast, ég held úr 10.000 börum upp í 30.000 bör. Þannig að þetta eru fyrirsagnir sem koma upp og hræða okkur öll og hræða börnin og valda okkur svona þunglindi yfir þessu loftslagi öllu.
Þannig að ég fyrir að velta fyrir mér, er það þó rétt að þetta eigi að vera aðal viðfangsefni stjórnmálana ef þetta er allt rangt? Og það, mér fannst nú svona kasta tólfunum þegar Guterres, framkvæmdastjóri Sameinuðu þjóðanna kemur hérna fram 2023 og segir heimurinn er að soðna. Við erum sem sagt ekki, hann segir the era of global boiling has arrived. The era of global boiling. Hvernig á börnum að líða undir þessu sem er að horfa til framtíðarinnar? Ég upplifði þannig að ég vex upp í þegar það var kjarnorkustyrjöld á næsta leiti. Ég fæddi 1962 og þá var kaldastríðið svona yfir æsku hjá mér og ég var að svona velta fyrir mér. Olían var að klárast líka á svona það sem að var. Myndi maður nokkuð tímann myndi að taka því að taka bílpróf sko. All þessi svartsýn og bölmóður er vondu frá æskuna. Og ég held að það hafa áhrif á námið bara geðheilsu fólks. Já, ég held að ég get til dæmis tekið undir það ekki þetta því við erum að tala um svona hvernig maður mynda sér skoðun og einmitt hvernig við lesum út úr upplýsingum sem að, við nálgumst og er í boði og til dæmis Sæunn Kjartansdóttir sálgreinir kom hérna til mín í spjall. Já. Þar sem hún var að tala um akkurat að kannski vara fólk við að vera með of svona heimsendalegar bara umræðu við börn af því að það yllir svo miklum kvíða sko. En það er svolítið kannski annað heldur en að afneita því eða ég segi afneita þá eða neita því að þetta sé að það sé óheillavægileg þróun í gangi þótt ég vel að Al Gore og einhverju fleiri vísindamenn hafi misreiknað sig. Já, þá mun þetta lókum vera vandamál. Ja, sko ég velt þessu fyrir mig líka. Þetta er alveg mjög skynsalegt að nálgast það svona og er ekki til vonar og vara best að gera ráð fyrir að þetta sé vandamál sko. Já, það er annar mál. Við getum debattir um það að við þurfum ekki að tala um það í sífellu og við þurfum ekki að tala um bölmóð og við þurfum ekki innræta einhvern heimsenda en það er svolítið annað finnst mér að segja að það sé ekki einhver þróun í gangi sem að við getum kannski tala um hana á annan hátt eða hvað. En það er staðreynd að það hefur hlýnað og jöklar hafa verið að hopa síðan 1880 eftir að kuldaskeiðinu lauk, litlu ísöldinni. Og þessi jöklar hafa verið að hopa. Ég tel það vera jákvætt mál. Mjög margir eru að syrgja einhverja jökla þeirra að hverfa. En það er staðreynd að við landnám sem var kannski árið 700 eftir Krist, þá eru jöklar miklu minni þeir í dag. Þeir sóttu síðan fram og ef við tökum hlýskeið sem er svona í kringum árið 0 mínus 500 til pluss 500 Rómarveldi er í blóma þá er hlýrra heldur en er í dag og þegar við nemum þegar Íslandi numið og síðan Grænland þá er svo hlýtt á norðurhveli að það er hægt að rækta bygg á Grænland og vera með nautgriparækt. Þetta er ekki hægt í dag. Það þarf ennþá að hlýna töluvert til þess að við náum þeim sömu hlýjöndum og voru þá. Hvað olli þeim hlýjöndum velti maður fyrir sér og það eru þá náttúrulega sveiflur í hitafari. Það er vísindamenn viðurkenna að það hafa verið náttúrulegar hitasveiflur í loftslaginu og það er mjög erfitt að greina á milli hvað er að mannavöldum og hvað er bara náttúran að gera. Og það er tilgáttað um það að koltvísýringur leiki stórt hlutverk í þessu og þá aukningans að mannavöldum sé varasöm. En því miður er ekki hægt að sem sagt vísindin er ekki það traust að hægt sé að benda og það sé örugt. Ok, en við kannski erum ekki eitt öryggi um það. Nei. Við vitum að þessi hlýnun á sér stað, hlýnun jarðar og hún kannski snýst ekki bara um það hvort að því sé samum að jöklarnir hverfi að svoleiðis að því það verði hlýrra hjá okkur heldur kannski er þessi hækkun sjávarmáls er náttúrulega leika byggðir og sérstaklega kannski Já, við munum eftir fundunum sem var haldinn, það var nú haldinn stjórnafundur á Maldíveyjum neðansjávar til þess að vekja athygli á þessari hættu að því að Maldíveyjar væru bara að sökkva. Og menn óttuðust að Grænlandsjökull myndi bráðna og þá myndi þá myndi sjávarmál hækka og þær hverfa. Þetta var árið 2009 og menn vildu kenna koltvísýringi að þessi hræðilegu örlög Maldíveyja. En núna bara mjög nýlega kom út rannsókn sem sýna að Maldíveyjar eru ekki að sökkva og sumir hafa stækkað vegna þess að þó að sjávarmál í heiminum séu að hækka 2-3 mm á ári og hafi gert það í 100 ára nokkuð bara jöfntala þá eru Maldíveyjar þannig að þeir eru rif sem að taka á sig sand og hafi bera á þau og kórallin vex og þau bara halda sér. En ef við segjum þá að þetta sé þá ekkit svo mikið
af mannavöldum eða segjum bara að þessar spár séu svolítið rakfara spár og ekkert á þeim að græða. Þetta sé bara náttúrulega sveifla, eins og þú segir, sem við getum kannski ekki mikið gert, en enga síður er mikil mengun, er það ekki, sem að hlýst af koltvísýringi. Sko, er það ekki bara í sjálfu sér vandamál? Eða hvar er það sem að þú eiginlega svona segir sem svo við eigum ekki að einblína á koltvísýringin? Nei, sko, nú ef maður lítur bara á, það er algjörlega tekið sem heila á sannleikur að koltvísýringur sé vandamál og þegar maður talaði fólk það segja þú út nú bara ykkur rugli og allir vísindamenn eru sammála um að þetta sé stórkostlegt vandamál, 97% er að segja að þetta sé mikil vá og bara lífsháski fyrir mannkynið. Svo fyrir maður að velta fyrir sig hvernig var þessi 97% tala til og þá er hún líka ekki rétt. Byggir okkur mjög furðulega aðferðafræði til þess að kanna hvaða loftslagsvísindamenn hafa sagt og það eru mjög fáir loftslagsvísindamenn sem eru þeirra skoðunar að hlýnun loftslags sé stórkostlegt vandamál og það sé af mannavöldum. Það er mjög lítið hlutfall. Allir vísindamenn, stór hluti eru sammála um að athafnir manna geta valdið hlýnun. Einhverju mæli. Til dæmis þegar við byggjum borgir, malbyggum, heilu svæðin, þá hlýnar í kringu borgirnar. Þegar við fellum skóga, þegar við virkjum ár, búin til uppustöðun, allt hefur þetta einhver áhrif á loftslagið. Þannig að það er mjög mikill, langur vegur frá því að vísindamenn segja já, mannkynið hefur áhrif á loftslagið, yfir í það að einhverju segi að allt sem við erum að gera og þessi losun er að valda hræðilegum vandamálum. Þannig að það er mjög lítill hópur vísindamanna sem að telur að það sé. Þá veltum við fyrir sig, hversin eru þá stjórnmálaflokkar á Íslandi, okkar landinu, til dæmis bara það, orkan okkar eins og grænasta í heiminum. Ég held að við erum kannski áratugum undan öðrum þjóðum í því að nýta græna orku, vatnsorku, rafmagn og rafmagnsbíl og annað. Og samt er til dæmis sem að lesa svona stefnu með stjórnmálaflokka á Íslandi í loftslagsmálum, þá eru þeir að halda því fram að stærsta áskorun mannkynsins sé að vinna gegn loftslagsvanni og þetta er bara, þeir vilja stefna að minnst 60% samdrætti í losun gróðurhúsalofttegunda, segir Samfylkingin. Ef maður kíkir á Viðreisn, Ísland á verið fremstu röð í baráttunni gegn loftslagsbreytingum og því neyðarástandi sem vofir yfir heimsbyggðinni. Þetta er bara rangir hlutir. Framsóknarflokkurinn er þess að flokkurinn sem ég var í og var á þingi fyrir. Loftslagsváin er ein helsta ógn mannkyns og viðbrögð við henni því eitt stærsta verkefni stjórnmálana hér heima fyrir og ekki síður í alþjóðasamvinnu. Ég er að segja bara þegar íslenski stjórnmálaflokkar eru komin út í þennan skurð, þá eru þeir ekki vinna fyrir fólki í landinu. Af því að það er svo margt sem brennur á og þetta eru svo dýrar aðgerðir sem á að fara að leggja í. Við getum gert svo margt annað fyrir þennan pening sem væri miklu gagnlegra fyrir almenning. Og þegar þetta fara að kosta 100.000 á hvert heimili, 100 ef ekki milljón á hvert heimili, þessar aðgerðir, þá getum við ekki gert það sama fyrir fólki. Þetta bitnar allt mest á þeim sem eiga minnsta peninga. Þeir sem bara nóga peningum, þeir geta alveg borgað þessu kolumskjöld og þó flugmiðin hækki, geta alveg farið í sumafrí og allt það. Þetta er bara, það bitnar alltaf á lífskjörum þeirra sem eru verst settir. En er ekki líka heilmikill business í þessu, það er að segja þessi grænvæðing og svona, hvernig... Jú, eflaust eru ykkur búin að finna sér eitthvað féþúr í þessu, en sko, svo maður tekur Sjálfstæðisflokkin, bara klára þess að ég örfa flokku eftir ef að fólk vil heyra hvað Sjálfstæðisflokkurinn hefur ályktað í þessu. Loftslagsbreytingar sökum of mikils koldíoxíðs í lofti og sjó er ein stærsta ógn við öryggi og efnahag þjóðarinnar. Þetta er bara kolrangt. Sósíalistaflokkur Íslands að lýst sé yfir neyðarástand í loftslagsmálum og skulu íslensk yfirvöld bregðast við þeim vanda hratt og örugglega við samvinnu heiminn. Flokkur fólksins hefur ekki ályktað neitt svona, ég held að hann skilur bara, hann er ekki með neitt um þetta. Ágætt hjá þeim. Miðflokkurinn fer svona hinátturinn og segir hafnar öll ofstæki og hræðsluárar í tengslu við umræðum loftslagsmál. Þannig að það er svona eini flokkurinn sem að fer gegn straumnum. En vísindin, það eru alls ekki neitt að gefa í skyn að þetta sé eitthvað rosalegt vandamál. Það eru stjórnmálin. Já, en það er alþjóða aðferða skýrslur sem eru byggðar samt á og eru undirritaðar af fjöldanum öllum af vísindamönnum í heiminum. Jú, ef maður skoður þessa skýrslu sem kemur frá Sameinuðu þjóðunum eða þeirra loftslagsstofnun Sameinuðu þjóðuna, þá ég held að hún kom út á 7 ára fresti, það eru mörg þúsund blaðsíður, þá þú getur skoðað þau gögn og þar kemur fram að stormum er ekkert að fjölga og hamfarir af skógareldurum er ekkert að fjölga
þetta er allt það er ekkert neyðarástand, en svo kemur ykkur úrdráttur sem er svona pólitískur úrdráttur í skýrslunni og í honum eru smíðaðar ykkur fyrirsagnir og ykkur hæðsluðarúður. Ég skora bara fólk að lesa þess að 1000 blaðsíðna, það getur að gengi bara skugum með þetta. Já. Það er kannski ekki allir tíma til þess, en það er ekki hægt að festa hönd á þetta neyðarástand sem að Al Gore spáði fyrir En hvað ef við segjum sem svo að það sé ekki kannski neyðarástand í loftslagsmálum, eins og þú, ef við göngumst inn á það og lesum þessi gögn sem þú lest, sáfærust það. Er þá ekki eiga síður einhvers konar neyðarástand í bara tengslu við náttúruvernd? Jú. Og til dæmis sanngirnismál, hvað mengun og Þetta kemur inn á mjög mikilvæga punkt. Og það sem að þegar menn horfa bara á koltvísýring og segja hann er stórhættulegur, þá réttlættir það alveg rosalega miklar fórnir í náttúrunni á öðrum sviðum. Það er verið að grafa upp úr jörðinni, snefilmálma, kopar og annars slíkt með alveg gríðarlega mengandi áhrifum fyrir jörðina og það er gert í Austurlöndum fjær svo við sjáum þetta ekki. En aðfæriðnir eru hrikalegar, það eru heilu stöðuvetnina eitri sem hafa myndast. Það er verið að setja vindmyllur upp all fjöll og í Noregi út allt til þess að draga úr notkun á jarðgasi. Vegna þess að jarðgas býr til koltvísýring, þá erum við að fórna bara ósnortnum víðernum og setja þær einhver plastferlíki sem eru alveg hræðileg orka, léleg og dýr. Og hækkar orkuverði í öllu. Þannig að ég held að svo mengun sem að núna stendur til að fara að setja vindmyllur upp á Íslandi og við þurfum að berast gegn því. Það stóð nú til lengi vel að fara að dæla niður koltvísýringi niður rétt fyrir utan Hafnarfjörð og ný vatnsstraum sem er alveg hreinn og tær og menga allt það með einhverjum iðnaðar koltvísýringi frá Evrópu. Þannig ég held að við erum að svona aðgreinenda er koltvísýringur raunverulega hættuleg lofttegund og ég fer að skoða það. Nei, hún er alls ekki hættuleg. Hún er meira þess að það er svo lítið af koltvísýringi í andrúmsloftinu. Ef það hefði minnkað helming, þá fara plöntur að deyja. Því að þetta er það sem er aðal næring plantnanna. Það er nærast á koltvísýringi, sólarljósi og vatni og svo snefilefnum úr jörðinni. Og þannig byggja plöntunar upp og það er alveg rétt að koltvísýringur hefur aukist verulega í andrúmsloftinu en leið hefur líka gróður jarðar tekið við sér og hann er núna búin að aukast alveg stórkostlega. Og ef við horfum á til dæmis gögn frá NASA, geimferðastofnun Bandaríkjanna, þeir hafa verið með gervihnettu lofti til að, ég held frá 1980 sem er að mæla laufþekju og gróður á bara jarðkúlunni. Þá hefur gróðurinn aukist mjög verulega, ég held að þessi tala eitthvað eins og 20% aukningu á magni gróðurs, það er rosalegt. Og það er bara mjög góða frétti fyrir öll dýr sem að lifa á gróðri og En er það hljóta einhverju átaki? Þú veist, hefur ekki verið sáð þá meira eða? Nei, þetta er bara út af koltvísýringunum. Því að það er svo mikill skortur á koltvísýringi að plöntur ná varla að þrífast og til dæmis í gróðurhúsum hér á Íslandi er dælt koltvísýring inn í gróðurhúsin til þess að margfalda magnið með það sem er hérna úti. Hérna út á götu er koltvísýringurinn kannski 400 parts per milljón. Bara mjög lítið, þetta er 0,04% af andrúmsloftinu. Og ef þetta er þrefaldað þá getur aukið vaxtarhraða plöntunar 50-70%. En þetta er bara þið besta mál, koltvísýringur. Þetta er svo hort þetta er bara, ef við hefðum áfram ef hann hefði haldið áfram að minnka, og hann, sko, þegar risaeðlurnar voru að spranga hérna um jörðina og lífi var til, og svona mesta lífkróska sem nokkuð tíma hefur verið, það var, ég heldur með að segja 10 sinnum meiri koltvísýringur í 10-15 sinnum meiri heldur en er í dag. Og ég fer að skoða, er þetta þá ekki hættulegt frá okkur ef hann tvöfaldast eða þrefaldast, erum við því þá ekki hérna... Ef hann drap risaeðlurnar kannski, þá var... Nei, hann drap þær ekki, þær urðu til. Nú, já, þær urðu til, já. Í þessum, all lífið, blómstræði, þá var mörgfalt meiri koltvísýringur og plöntunar gátu vaxið svo hratt að dýr gátu orðið á stærð við strætó bara á 7 árum að því að þau fengu svo mikið að borða. Já, ég veit ekki hvað skýrslur þú hefur að lesa frá en þær eru dálítið ævintýralegar, já. Þetta er alveg viðurkennt í vísindunum. Já. Að koltvísýringur, og það er ekki ástæðalaust að menn kaupa koltvísýring og dæla honum inn í gróðurhús.
Nei. Það er engin tilviljun. En þá þetta, sko, maður man alveg eftir að það var eitthvað furðulegt þegar þetta var eins og aðskilið, sem sagt, tala loftslagsmál annars vegar og náttúruvernd hins vegar. Þegar þetta var umverulega skilið að. Já, sko, nú til dæmis loftslagsmálin þau eru náttúrulega kannski annað, sko, menn segja eins og með hennar koltvísýring, ég fer að velta fyrir mér, hann greinilega ekki mengun, hann matur og jafnvel þó hann þrefaldist, þá truflar það okkur ekkert. Inn í venjulegri skólastofu er 3 sinnum 4 sinnum koltvísýringur heldur en úti, sko, í magninu og við getum alveg verið heilengin í skólastofu, við finnum ekkert fyrir því, fundarherbyggjum og ég veit þessi ennþá her á diskotekum. Þetta næring bara. Fyrir okkur er þetta ekki beint næring, þetta útblástur frá okkur. En fyrir plöntur er þetta næring og því meira sem að þessu því ánægri verða plöntunar. Ég er ekki alveg með rökin, sko. Nei, ég er ekki að biðja andmælis eða neitt annað, ég er bara að segja þetta er það sem vísindi segja og ég bið endilega fólk að athuga þetta hvort sé rétt. Sum vísindi? Nei, þetta er ekki umdeilt að koltvísýringur er plöntunæring. Nei, það vitum við. Það sem er umdeilt, það sem að vísindamenn geta ekki alveg, sko, gengi úr skuggum er hvort að aukning koltvísýrings muni leiða til mikil hitaaukningar á jörðinni og ástæðan fyrir þeirra erfitt að sanna eða afsanna hvað gerist er að við erum ekki með 2 eins jarðir til að prófa aukumann á þessari jörð og sjá hvað gerist og að því að það er alveg ótrúlega margt sem eru áhrif að hitastig á jörðinni og þessar náttúrulegu sveiflur sem hafa orðið þær hafa ekki orðið út af koltvísýringi, þær hafa orðið út af því að bara sporbraut jarðar breytist hafstraumar eru á sífelldu breytingum og eru að færa orku milli heimsluta. Ok, en má ég þá spyrja, hvað þú sem fyrrum pólitíkus, kannski eitt sem pólitíkus, ávallt pólitíkus, ég veit ekki. Ég var aðalega frumkvöðl. Já, eitt sem frumkvöðl, ávallt frumkvöðl. Sko, en ég er að meina þetta pólitíska, hvað þá gengur stjórnvöldum til dæmis? Að þá, hvað er það þá? Er þetta bara falskar upplýsingar sem að fyrst allir flokkar telja þetta vera? Ég held að íslenski flokkar séu bara að taka svona, það er stemming í heiminum og það er bara þegar framkvæmdastjóri Sameinuðu þjóðanna segir að heiminum sé að fara að soðna út á koltvísýringi þá hljóta menn að taka það alvarlega. Jú, ég er að meina, sko, til dæmis segjum sósíalistaflokkurinn og ég held Samfylkingin eru kannski með þetta samtvinna, náttúruverndina líka, ég veit ekki með hina flokkana, en sko, hvað ef að þú þarft að velja á milli sem, eins og þú ert að lýsa, ef á að fara að dæla koltvísýringi niður í jörðina, niður í jarð, menga jörðina á fölskum forsendum eiginlega. Ef þá síðan að búa til reisa þessa rosalegu vindmyllugarða, virkja kannski meira líka, virkja mjög hratt okkar græna. Þarna er verið að fórna náttúrunni. Það er verið að fórna náttúrunni. Og þeir eru að segja mér þess að núna er að koma orkupakki 4 frá Evrópusambandinu og það er á að gefa grænni orkuöflun með vindorku forgang yfir náttúruvernd. Þetta er nauðþekjan er orðin slík til þess að búa til orku með vindinum sem að mínum að þetta er mjög mengandi aðferð til þess að búa til orku og fólk getur hafa sína skoðunar á því en bara sjónmengun, hljóðmengun plastmengun, olja malbygg, vegir út allt og orkan sem fyrir að búa þessi vindorkuver sem síðan endast ekki í 15-20 ár þá viljum frekar vatnsaflsvirkjum sem endist í 200 ár og býr til fallega stöðuvatn. Ég meina En þú ert náttúruverndarsinni, myndur þú segja? Og umhverfisverndarsinni? Algjörlega, ég vil ekki neina mengun. Flokka plast og allt og móti plastmengun og allri mengun. Og ég held að það er bara stórkostlega miskilningur að koltvísýringur sé mengun. Hann er matur fyrir plöntur og við höfum að gefa þeim að borða. Og að því við borðum þær. Og þetta væri kannski ekki svo mikið vandamál þessi skekkja þá í upplýsingum og reiknishaldi eins og þú ert að ef við værum ekki komin á þann stað þurfum við svo að velja milli eða hvað. Ef að skilur þessi skekkja, þessi svona vá koltvísýringin, ef að hún væri bara, myndi verða til þess að við myndum aðeins menga minna til dæmis og myndum hafa okkur betur og svona væri bara, en þetta er ekki spurningu það heldur, eins og þú segir, það hefur verið beinlínis að ráðast í aðgerðir, mjög dýrar fyrir samfélögin og fyrir náttúruna. Já. Ekki klárar aðgerðir sko til framfara eða til
En það eru réttlættar einmitt út af því að það er sko svo mikil vá fyrir dyrum. Réttlættar með þessu koltvísýringsdæmi. Og þegar þú segir, ég vil ekki vindmyllur, vilt þú að heimurinn soðni? Er þá svarið? Já. Vilt þú að börnin þín lifi í sjóðandi heimi? Ok. Ef ekki, þá samþykkjur vindmyllur. En hvaða hagsmuni? Það hljóta nú að vera einhverju hagsmuni hann í gangi. Getur ekki bara verið vitlausir? Við tökum ekki skynsamlegar ákvarðanir þegar komið svona nauðhyggja. Þú veist, það vilt ekki dæla koltvísýringi, vilt að heimurinn soðni? Þú veist, þetta er svona. Þá verðum við átt okkur á því að heimurinn er ekki að soðna og hann er ekki að soðna út á koltvísýringi og koltvísýringur stýrir ekki hitastiginu á jörðinni. Það er engin sönnun fyrir því, það er tilgáta, hún er áhugaverð, það er vissu rök meðinu og annur rök mótinu, en hún er ekki nægilega traust til þess að við getum fara að fórna náttúrunni og gríðarlegum fjármunum og frelsi fólks og leggja það alls konar skatt og álugur út af því að það er kannski vil fara í sumafrítisbánar eða eitthvað annað. Þessar stofnanir eins og Sameinuðu þjóðirnar ótrúlega langt sko. og stofnanir sko sem eru svona að gefa ráð og eru stjórnvöldum og sko viltu þá meina að þetta séu bara hálfgerðir hálfvitar þarna sem hafi bara trúað algór, eða ekki hálfvitar en ég meina sem eru sem sagt bara með rangar upplýsingar eða er þetta fórnarlömb sem að fengi rangar upplýsingar eða flestir held ég, er þetta gangaðir hagsmuni einhverja sem hafa hag að því að ráðast í þessar frumkvöðla sem sagt aðgerðir eins og með vindmyllurnar því þetta eru náttúrulega fyrirtæki sem það er alls konar kenningar um það að þetta sé eitthvað samsæri og ég hef svo sem alveg kynnt mig hverjar eru helstu samsæriskenningarnar einn sem að, og mér finnst nú svona trúlegt að mönnum hafi þótt alltilega að nota olíu og jarðgas meðan miðausturlönd voru nýlendur Hollands og Belgíu og Fraklands og þeir áttu þessar auðlindir sko, Vesturlönd. En eftir að þetta eru sjálfstæð ríki sem hafði þá þessi gríðulegu auðlindir, þá fór að syrta í álinn sko. Og þá þurfti að gera eitthvað. Þurfti að fara að tala niður þessa gríðulegu notkun okkur á þessum orkugjöfum og fara snúa okkur yfir í aðra orkunýtingu sem ég reyndar held alveg sér að mannkynið þurfa að finna sér aðra orkugjafa. Ég held að það sé skynsamlegt. En fara þá ekki of óðslega í því og reyna... Við getum nú ekki sagt að bensín sé mjög svona mikil næring. Þegar það búið að brenna þá var það orðið næring fyrir plöntur. Þegar koltvísýringurinn og vatnsklóakinn. En eitthvað olía sem fer bara út í ferskvatn eða út í sjó. Það er mengun, það má ekki gera. Nei, en ég nú er reyna að fara hver er þessi samsæriskenning. Þetta geti þá verið ein rótin fyrir því að við erum að draga úr notkun okkar það sem orkugjafa. Við getum sagt til fólk hættið að nota olíu og gas og þá segir fólk bara nei, við viljum nota þetta. Við verðum þá að segja við að heimur er soðni nema það hættið að nota þetta. Þá segir ok, þetta er til að stjórna fólkinu, neyslu fólks. Segja að það er eitthvað rosalega réttlætingu til þess að fólk leggja á sig allar þær fórnir að hætta að nota þessa frábæru orku. En pólitíska samhengi er sko, það er nýlendu það getur verið eitt, þetta er ein tilgáta svo er önnur tilgáta sem er að við þurfum að mynda alheimsstjórn yfir plánutuna þá þurfum að hafa eitt alheimsvandamál sem alla þjóður þurfa að taka þátt í að leysa og taka við reglum frá alheimsstjórninu sem er svo Sameinuðu þjóðirnar myndi þá verið þegar að leiða einhvers konar sameiginlegt að því að þessi heimsvelda styrjaldir allar eru það getur verið ykkur hugsuður sem er á bakvið þetta. Ég veit ekki hvort þetta er neitt á bakvið þetta. Ég tek enga afstöðu til þessari samsæriskenninga. Eina sem ég tek afstöðu til þessi vísindi, eina sem ég sé er að koltvísýringur er ekki hættulegur, hann er ekki að valda henni gríðarlegri ógn. Það getur verið alls konar ástæði fyrir því að þessari sögu hafi verið komið á stað. Bara til dæmis önnur saga ef að þú ert partur af því að þessu einkaþotu liði og finnst bara almenningur og fátæklingarnir eigi ekkert að vera, þeir eru bara hjól í vinnuna. Svo þessi meira af plássu fyrir þig, svona leifbensram fyrir forríka fólkið. Þá viltu bara að fólki sé í 15 mínúna borgum, hjóli vinnuna, en þið kóngafólkið og elitan séu og einhvað þótturum og farið heiminn að segja hinum að hjóla. Og það er raunin það sem ég sé, sko. Mér líst ekkert á það. Og hver sem rótin er, þá er hún ekkert endilega mjög góð. Og það er ekki gott þegar að fara að fórna víðernunum og náttúrunni, menga, og þetta það líst mér ekki á og líka því ég veit þetta byggir á falskri forsendu og ég held að þeir sem eru hér í stjórnmálum á Íslandi séu ekki með neitt samsæri, þeir bara taka þetta sem gott og gilt, þeir eru mjög uppteknir, hafa ekki tíma til þess að kafa inn í vísindin
Það er mjög mikið vísindamönnum á Íslandi sem að taka undir þessar kenningar að koltvísýringur sé hættulegur. Ég tek eftir því að þeir vísindamenn sem að leggjast gegn og segja og benda á að þetta er bara næring og meira af henni væri gott, þeir eru útrópaðir, missa vinnuna, fá enga styrki. Ég veit ekki út af hverju það er. Það er að breytast í Bandaríkjunum reyndar eftir að Trump, hinn óútreiknanlegi, var kosinn. Þá byrjaði hann á því að segja Bandaríkin úr þessu Parísa-samkomulagi og sagði að það væri ekki lengur rétt að mismunna vísindamönnum eftir því hvaða skoðanir hefði á þessu sem er pólitísk skoðanir. Þetta er bara... En þú ert sammála Trump þarna, sko? Ég held að hann sé með þá komin að þeirri niðurstu að koltvísýringur sé ekki að eyðileggja heiminn. Hann myndi þá ekki gera þetta. Þannig að þú ert svolítið ólíkindatól, Frosti Sigurjónsson, að þú lendir svona í ýmsum... Ég tek ekki undir allt með Trump, sko, þó ég sé... Nei, ég segi það, þú lendir svona í flokki með Trump að hluta og Trumpistum, en svo kannski, ég veit ekki með hverju þú lendir, kannski ef þú er einhverja samsæriskenningur, en svo ertu eiginlega bara sósíalískur þegar þú ert að pæli því að þetta sé ekki gott fyrir almenning. Þetta bitnar alltaf mest á þeim sem að hafa minnst sko, hafa svona lögustu lífskjörun og lagstu launin. Ég meina, þar ef að þú hafðir kannski 500.000 á ári til þess að fara í ferðalag með fjölskylduna, það er farið, sko. Men þess að það hagfræðingur er búin að reikna út hvað þetta net zero, hvað það mun kosta að draga úr koltvísýringsneyslunni eða útblæstrinum þannig að verði svipaður árið 2040 eins og 2010. Það mun kosta 3% af þjóðarframleiðslu. Og ég held að fólk er ekkert að reikna þetta daglega, en þetta eru cirka á hverja fjölskyldu á Íslandi með 130.000 fjölskyldur og íslenska þjóðarframleiðslu, þá verður þetta svona í kringum 1 milljón á fjölskyldu. Kostnaðurinn. En hvað með til dæmis útblásturinn frá álverunum á Íslandi sem hefur verið svolítið til umræðu, sko, við fengum undanþágu og er, held ég, alveg svona tvímælalaust mengandi. Já, það eru mengandi efni í honum, en það eru brennisteinn og flúor og annað slikt sem að menn hafa reyna að hreinsa út í hreinsunarkerfum og það er búið að stórbæta það. En það kemur ennþá öllítið brennisteinsmengun frá þeim. Jú, það eru hross þarna sem að drepast en koltvísýringurinn, hann kemur frá álverunum líka. En þá segir menn að íslensku álveri, vegna þess að þetta rafmagn sem er ekki búið til með kolum eins og í Kína, þá er þetta ál grænna heldur en ef við myndum leggja niður þessu álver og láta álframleiðslan fara til Kína. Þeir búið til sína raforku stórum hluta með kolum. Þannig að þetta var nú það sem hann Sigmundur Davíð nefndi, að það væri bara gott að það er gott fyrir loftslagið ef að menn hafa áhyggjur af mengun, að þá að nota þessi álver sem eru mjög hrein og menga mjög lítið frekar en við lokum þeim og svo fari árframleiðslan fram eitthvað það sem er meiri mengun á náttúrunni. En ég meina, er það ekki samt meiri mengun, er það ekki bara að tala koltvísýringsmengun sem er af kolum eða hvað? Sko, það er að segja mengunin... Já, það kemur líka flúormengun og... Já, en hún er alltaf hér líka, sko. Já, hún er hreinsuð mjög vel, miklu betur en gert var. Það var mikið vandamál. En hver hefur eftirlit með því? Það er held ég ekki mikið eftirlit með þessu mengunar... Ég man bara, sko, fyrir svona 30 árum hvað var rosalegt mengun að skýja yfir álverun í Straumsvík sem stóði við veginn, ég hjólaði þarna framhjá ofta hjólaði þarna og maður hjólaði þarna framhjá til þess að fá hvítari tennur. Já. Nei, ég er að grínast með það en sko það var svo mikið flúor og það var að drepast mósinandi í kring og annað slíkt, en núna held ég að það sé búið að einhver sagði bara raunverulega að útblásturinn, þeir eru stilt útblásturinn öðruvísi, þannig að það er svona lengra læri við stærra svæði og ekki eins samþjappað. Ég held að ég hafi fyrir víst að þetta er hreinsað mjög verulega, en ég er ekki sérfræðingur í því. En vissulega ef það er hægt að gera betur þá þurftum við að gera það. En hvað myndir þú þá gera ef þú værir sko umhverfisráðherra? Einhvers konar, eða hvað kallast nú umhverfisráðherra núna? Ég myndi leggja á þessari nauðhyggju, það er ekki mikilvægasta verkefni Íslands sem að nú þegar er með minnsta útblástur, sko, og útblástur okkar í samhengi Kína og þjóðana er bara ekki mælanlegur. Og ég hef oft kíkt á þetta og kíkir á útblástur þjóða í tonnum á ári eða gigatonnum á ári, þá er útblástur okkar sem þjóðar bara ómælanlegur, jafnvel þó við séum þessi álver. Og jafnvel þó við myndum hættu öll á Íslandi og bara slökkva ljósin og yfirgefa landið, það myndi ekki breyta neinu loftslagið. Jafnvel þó við myndum trúa því að koltvísýringur væri að valda hlýnun. En á hinn bóginn erum við með lítið
lítil breyta í þessari stærð Já. að þetta getur ekki verið mikilvægasta verkefni íslenska stjórnmálamanna. Jafnvel þó að við myndum trúa öllu að koltvísýringur sé hita stillirinn á nettinum. Þannig að við erum að snúa okkur ykkur sem skiptir máli fyrir heiminn og þjóðina. Og það er sannarlega ekki þetta. Þannig að ég sé að til dæmis það er verið að gera rándýra hluti sem að setja vindmyllur upp á heiðar og allt þetta dótari. Þetta er allt rangt. Við erum að forgangsraða í þá og fólksins í landinu og bara náttúrunar og komandi kynslóða. En það er ekki þá komandi kynslóða að skilja eftir ykkur vindmyllubrök upp allar heiðar. Það er það sem við erum að fara að gera. En er ekki líka, já, en það er líka, mér finnst svolítið áhugavert sem þú ert að segja, það er þessi grænþvottur eða hvítþvottur eða hvað að kallast, sko, að það er þessi svona sáluhjálp í vindmyllunni, kannski, á meðan að við erum, eða fyrir suma, það er einhvern veginn, á meðan að við, sko, ég veit ekki hvort að við erum með þennan útblæstur mælanlega, ég veit ekki með það, en við erum allavega með mjög stórt svo kallar vist spor, við mengum á mann, já, akkurat á mann, það er mikil neysla, ég veldi við sem heimsmeistar í neyslu, bara Íslendingar og það er til dæmis plastneysla með fatnaði og öðru, sko, þannig að ég veit ekki, þú myndir ekkert fara eitthvað að ég held að við efast það, eða hvað? Jú, ég held að við ekki vera að eyða og spenna og rusla út í náttúrunni óþarfu, við að vera til fyrirmyndar í því, en við getum ekki gert allt og ef við ætlum að fara að setja skatta á fólk út af koltvísýringi og hækka sko, það er verið að þétta byggðina, það er verið að setja ykkur að borgarlínu sem kostar mörg hundruð, kostar milljarða. Allt þetta er að fara að íþyngja fólki á Íslandi til þess að draga úr útblæstri koltvísýrings. Það er verið að niðurgreiða rafmagnsbíla sem framleiddir eru á mingandi hátt. Það eru kóbaltnámur, börnum með þræla út í þessu og það eru koparnámur og ég veit ekki hvað og hvað. Ég er ekki viss að þessi bíla séu neitt betur fyrir náttúruna heldur bara litli sparnýtti bensínbílar. Og ég á rafmagnsbíl og það er bara mjög fínt að keyra hann og svo snöggur og skemmtilegt en ég held í raun og veru að þetta sé ekki tækni sem er neitt hreinni heldur en þessar sparnýttistu bensínvélar sem við eigum í dag. Og svona ýmislegt sem við erum að gera vitlaus og við erum að ættum að einbytta okkur í því sem skiptir máli og ekki fara að taka. Hvað skiptir máli? Ég held að það skiptir máli að bæta innviði heilbrigðiskerfið, menntakerfið, við að bara ekki vera íþyngja fólki með vitleys eins og þessari baráttu gegn koltvísýringi sem er að verða mjög dýr og ég held að það sé mjög mikilvægt að stjórnmálaflokkar fari aðeins dýpra í þessi vísindi áður en þeir ákveða að berjast, setja alla kraftan í þetta og það er svona ástæðin fyrir því að ég er að agitera fyrir þessum, ég fannst þetta bara fullangt gengið að allir sé búin að taka þetta eins og bara einhverja trú. Nú langar mér svolítið að spyrja eitt sem tengist þessu máli ekki, nema bara eitthvað óbeint, en bara í tengslu við svona að vita hvar skoðana mengin eru eða þannig, hvort það er hægt að því að sumir segja að við séum eiginlega svolítið að stundum að lenda á milli flokka í ýmsum málefnum, þú veist, og það eru svona ýmislegt eins og bara öryggismálin og hernaðarmáli, mér langar svolítið að spyrja þau sko Evrópusambandið og NATO það er svona að tjekka hvort það skarast eitthvað við þetta. Ég er örugglega ekki með venjulega skoðun í því sko. Og svo langar mér líka að því þú ert orðin svolítið svona sammála Trump og Sigmundur Davíð. Nei, að sumuleyti þarna, þið skarist þarna aðeins bara. Þá ætlum ég að vita eins og með svoköldu útlendingamál sem var talað líka að væri kosið. Ég skal tala þetta ESB-mál til dæmis, ég hef tekið afstöðu í því máli, ég tel að væri ekki gott fyrir Ísland að gangi í ESB vegna þess að við værum bara svona fjarlægur útnári og hefðum engin áhrif á þær lög og reglur sem setta væru og það er mjög freistandi fyrir Evrópusambandið að bara gæta hagsmuna fjöldans en ekki einhvers fámenns hóps lengst út á jaðri svæðisins og við erum alveg gríðarlega náttúruauðlindir, við erum að gæta þeirra, við erum með fiskveiðilögsögu sem er 200 sjómílur. Það skortur á fiski og orku í Evrópusambandinu, það er mjög freistandi fyrir þá að seilast í þetta og ég óttast að lífskjöri myndi versna eftir að þeir fara að setja okkur lög og reglur. Og við getum mjög illa varist í ef við varum búin að samþykkja að þeir myndi setja okkur lög.
Þannig að þá held ég sé betra að við séum bara sjálfstæð þjóð og ég held reyndar að það væri bara, ég hef gaman að heimsækja ólíka þjóðir í Evrópu og mér finnst Evrópa frábær. Mér finnst eins og þessi svona stofnanavæðing Evrópusambandsins ekki af henni góða og hernaðabrölt nýja alveg fáránlegt. Og þessi ímynduðu, það er verið að búa til einhverja spennu sem að ég held að sé ímynduð. Ég trúi því ekki að til dæmis að Pútín sé að leggjast á ráðunum að storma yfir alla Evrópu og hertaka hana, hann hefur ekkert við það að gera. Rússum að fækka, þeir eru meira landsvæði og auðlindir heldur að geta í sér látið. Þannig að... Og hvað með hernaðarbrölt Íslendinga þá? Raunverulega þáttöku í þessu? Mér finnst þetta alveg fáránlegt og ég skilða bara ekki hvernig Þórdís Kolbrún gat allt í einu upp og sitt einstæmi farið í það að kaupa hergögn þegar það hefur verið yfirlýst stefna Íslands að taka ekki afstöðu í og gæta hlutleysis. Við erum í NATO en við hefum samt ekki verið í þessu að kaupa hergögn. Við höfum að kaupa hjálpagögn, jafnvel senda peninga og hjálpa þeim sem eru í vandræðum. En þarna gerðist eitthvað mjög slæmt. Þorgerður Katrín hefur haldið bara upptöknum hætti og gert illt verra. Þannig að ég er mjög ósáttið við þessa stefnu, nýju stefnu að gera Ísland að einhverjum svona það er bara eins og við séum ykkur svona, við náttúrulega höfum engan hernaðamátt. Maður má líka þess að við svona lítinn tannlausan smáhund sem geltir og geltir sko fyrir húsbónda sinn sko. Í þeirri vona að húsbóndi sé mjög sterkur sko og geti tekist á við vandræðin sem af því leiða. En við ættum svona sem smáþjóð á þessum stað að bara gæta þess að vera ekki að láta okkur mikið kræla þegar það er ófriður. Reyna að vera bara alltaf að tala fyrir friði. Bara eins og Svisslendingar gera og margar aðra þjóður sem var reynt að geta hlutilsis. Ég kíkti á hvað Sviss hafa gert í þessu. Þeir hafa nú verið, náttúrulega eru svona banki fyrir alls konar þjóður og líka fyrir rússneska auðkýfingu og annað slíkt. Þeir voru beðnir að senda hergögn og frista innistæður. Þeir sendu engin hergögn, þeir fristu innistæður og þá voru þeim sagt næsta afhenda innistæðunar og þá sagði þeir nei, við gerum það ekki. Þeir áttu að afhenda allar innistæður rússneska aðalega til bara Úkraínu sem hefði náttúrulega bara verið mjög stórt skref og þeir segja nú stíðum ekki þetta skref. En við þurfum að setja okkur mörk í þessu hernaðarbrölti og ég held að sé mjög óskynsalegt að draga Ísland inn í þetta, inn í svona átök. Við skiljum heldur ekki svona átökur flókin þegar þessi langa og djúpa sögu sem að við getum ekki skilið, við erum ekki með utanríkisþjónustu eða leyniþjónustu sem getur fengið sannleikann og við fáum ekki sannleikann úr árásritum hvorki NATO né Vesturlanda né Rússa. Þetta er miklu dýpra og flóknara. Ég reyndi að skoða hvernig þetta stríð byrjar í Úkraínu og þetta er mjög löng saga og alls ekki fréttir af því alls ekki rétt fluttar hér og ég ætla ekki að fara út í það. Fólk getur kynnt sér þetta sem mjög langan aðdraganda. Þú ert ekkert mjög svona hrifin af fréttaflutningi hérna á Íslandi? Nei, ég held að hann sé þú veist, þegar fréttatíminn er 10 mínútur, hvað ætlar að kafa djúpt í málin og það er svona kranablaðamennska, bara segja það sama á BBC sagði og það er ekki allir góðir. En ég held að það þurfa að fara miklu dýpra í svona mál og ég held að varandi síðan ég er kannski ekki í sammála neinu stjórnmálaflokki í neina þessu. Ég reynir bara að skoða þetta, setja minn í hvert málið. Já, en að því nefni þetta og mögulega flokk útlendingamál þar að segja því að þegar þú varst að tala áðan að væri verið að búa til eitthvað vandamál sko og svona til þess að réttlæta aðrar aðgerðir eins og koltvísýringin þá hljómaði það svolítið eins og þegar verið að búa til vandamál úr þessum örfáu flóttamönnum sem hingað koma. Og er umverulega réttlæta þá einhverjar öryggisráðstafanir og aðgerðir sko. Mér finnst svona til dæmis það tala að stofna hérna her, þú veist, á Íslandi. Þetta er bara hlægilegt. Ef við ætlum að stofna einhvern her sem getur eitthvað varið okkur eða eitthvað svona, þú veist, þetta eru bara við erum að tala 100 milljarða sko á ári sem færi þá ekki í heilbrigðiskerfið og annað. Ég sé að Evrópusambandið ætlar að setja 800 milljarða evru í kaup á hergögnum næstu árin og það því þá það er alveg rosalega há fjárhæð og á sama tíma ætla þeir að vera að gera eitthvað voða mikið í loftslagsmálum og heilbrigðismálum annað. Þetta er bara á sama tíma hagkerfið Evrópu í raun og stöðvast
vegna þess að orkuverði alltaf hátt. Þeir eru búin að leggja niður sín kjarnorkuver í Þýskalandi, gasleiðslan frá Rússlandi búið að loka, þeir eru hættir að gera viðskipti við Rússland. Þetta er hróðalega allt saman skringilegt, mjög ógæfulegt. Þannig ég veit ekki á hvaða braut þeir eru, en ég held að við ættum ekki að fara á sömu leið á þeir. En þú ert ekki eiginlega, þú passar eiginlega ekki inn í neitt flokk þá. Það er eiginlega á endanum, þannig að þess vegna, þú ert komin út úr pólitík, já. Og ert bara spökulur og grúska og rannsaka, þessi og skrifa skrifa og fjalla og kynna þetta sjónarmið. Grúska og röfla. Já. Svo gamli kallar gera. En áttu margar skoðanabræður og systur svona eða fyrstir í... Mér finnst bara gaman að ræða fólk sem til að ræða og rökraða, og skoða hugmyndir. Það er nú bara partur að vera frumkvöld, þú skoðar hérna er eitthvað vandamál, getur fundið ykkur lausnir og kafa onni í það. Búin að gera þetta alla æfina. Nú finnst mér að vera vandamál að við séum komið ykkur nauðþykju kringum koltvísýring, sem er kannski bara áburður fyrir plöntur og bara hollustu vara fyrir plöntur og hnöttin. Og ef þessi abategund sem við erum hefði ekki komið að byrja að kveiki kolum olíu, það væri kannski bara hungursnið hjá plönturíkinu. Gætið þú bent mér á einhvern vísindamann hérna eftir þegar við komum fram sem hefur verið rekinn á Íslandi fyrir að halda þessu fram og Ekki á Íslandi, nei. Nei, ekki á Íslandi, nei. En einhver sem er svona... Erlendis þá, ef væri ungur vísindamaður í loftslagsmálum og færi að tala með þessum hætti þá færðu bara engin verkefni, Nei. Það er búið að vera svolítið í 20-30 ár. En eru einhverjir vísindamenn íslenskir sem þú getur bent mér á til að tala við sem eru á sama málu þú eða svoleiðis? Ég held ekki, Nei. Þú þurfur að leita út fyrir landsteinuna. Já. Í þessu tilfelli. Ég gerir það, Ég hef verið að þetta eru samt, og ef fólk vil kynna sér þetta máleika hjá vísindamennu, þá var gerð nýlega heimildamynd sem heitir Climate the Movie. Og þar eru tekin viðtöl við loftslagsvísindamenn sem eru virtir og prófessori við háskóla erlendis og Nóbelsverðlauna hafa sem eru þessari skoðan sem ég veit ekki, fyrir nokkrum missinu þá hefði ég bara blásið á þetta tal þitt svona og flokkaði þig sem loftslags, hvað heitir það, afneitunar sinna bara? Afneitari. Já, afneitari. Það er eitthvað ljótast orð sem þú getur sagt um nokkuð. Það er að því að það kom þeir sem afneitu helförinni. Já. Svo er reynda að klína svo þá sem afneita loftslags. Ég meina, þú hefði bara óvart lent í að vera afneitari og ég með því núna svona, ekki það að skipta máli hvernig ég dæmi þig, en ég bara hugsa svona hvernig við flokkum og hvernig við ræðum saman að mér finnst allavega þegar að mér finnst þinn málflutningu vera á einhvern nátt mjög sannfærandi vegna þess að út af þessum klofningi sem að maður hefur orðið var við á milli náttúruverndar og umhverfismála og raunverulega bara samfélagslegar umbóta samfélagslegar hreyfingar og svo þegar þessi loftslagsmálin eru tekin út fyrir svigan og öll áhersla lögð á aðgerðir sem eru líka mengandi og þá fer maður svona að pæla það er eitthvað skrítið það er fyrir ekki sem að hljóða mynd að því að ef þeim er svona miklar áhyggjur til dæmis af útblæstrinum akkur eru þá 2000 einkaþotur á þessum loftslagsráðstefnum sem akkur geta ekki komið 2 eða 3 saman í einni þotu. Jú, það er ekki svona rög, það er bara okkar venjulega hræstni og við erum þetta er fólkið og svo er það spurt, akkur er þú alltaf einkaþotu að fara heiminn og segir ég er svo mikilvægur og ég er búin að planta trjám og eitthvað svona. En ég held að það er ekki kannski það með sagt að en við höfum alltaf hjóli í vinnuna og svo ef allir með eða er eitthvað svona hernaðamál skriðir ekki, hann eyðir alveg gríðarlega brjálæslegu herþóta, eyðir alveg brjálæslegu gasi, En það er svakalega mótsögn að vera í þessum loftslagsaðgerðum. Og þetta hernaðabröld, það núlar á stundinni allt sem að við hjólir í vinnuna og þéttingu byggðar, allt fyrir gíg. Tala ekki hér á Íslandi og hérna þú hugsaður bara þegar þið sprengtu leiðsluna sem er bara fullt af gasi, jargasleiðslunni. Ég held að þessi meters víði leiðsla, hún er meiri meter, 1,80 eitthvað. Og svo bara tæmist gasi bara út í loftið. Það er bara mörg hundru kílómetra löng leiðsla full af gasi, fljótandi gasi. Og þá hugsaður sá sem sprengdi þetta, hann var ekki hugsaður loftslagið. Og þetta hefði engin áhrif á loftslagið. Heldur þegar allt þetta metan losnaði. Þetta er svona, já, við þurfum að
Við þurfum að setja þetta skoða allt í stóru samhengi, myndina. já, Þú veistu, setja þetta í það samhengi. fer bara ekki saman hljóð og mynd. Nei. Það er bara verið að segja okkur Já. að hjóla í vinnuna. Þegar ég hjólaði í vinnuna bara lengst af og mér fannst það bara hollt. Það lendir ekki í umferðinu svona. Það er alltaf leiðilegt þegar Bara það er sneggri. ógeðsleg bílamengun hérna svo sem hérna þegar að þjappast Já, já. of það er Já, það ekki er bara fínt að losna við umferðina. En núna er verið að svona segja að þú mátt ekki nota bílinn og við ætlum að allt þetta. Á Íslandi þá þurfum við bíl. Þetta er bara mjög strjálbýlt land og við þurfum að komast á milli landslutana, þá þurfum við bíl. Þannig að þegar þetta er tekið alveg út úr þá er umhverfið skekkist myndin ef þú ætlar að fara að fórna svakalega miklu til þess að minnka útblástur en mengar í leiðinni. Og séðan nú verið að setja tolla á orkugjöld á skipolíu og við erum bara að eiga út í Ballarhafi. Allt sem við notum, allt sem við flytjum inn kemur með skipum. En svartolíu svo sem er náttúrulega mjög mengandi líka sko bara þú veist í sjónum fyrir lífríkið. Þau nota ekki endilega svartolíu, þau nota bara dísilolíu, skipolíu. Það er búið að banna svartolíu sem hún var svo mikið brennisteitt sem kom af henni. Það fyndna var að þegar voru brenna sér svartolíu, það var mikill brennisteitt og það kom svona brennisteins blámóða yfir höfin eða stórum á þessum skipaleðum. Og hún endurkastaði sólarljósi út í geim aftur, þannig að jörðin kólnaði. Þannig að þegar hreinsuðu þetta og hættu að nota svartolíuna þá hlýnaði. Þetta er alveg ótrúlega spennandi alls saman. Ég hef mikið áhuga á þessu, en það sem við erum að gera... Ég var sammála því að hætta að nota þessa svartolíu þegar hún er mengandi og við höfum ekki að vera að ausa brennistein yfir höfin. Og ég er bara fegin að skula hlýna á jörðinni. Það er bara tvennt sem getur gerst. Það er aldrei stöðuleiki í loftslaginu. Það er annarkvæmst þegar kólna eða hlýna. Ef við höfum eitthvað val þá kýs ég hlýnun. Það er alltaf en svo er þetta náttúrulega ekki bara spurning hlýnun heldur öfga í veðri og það er engir öfgar í veðrinu. Ef þú skoðar línuritinn sem að ég er með hérna. Já, ég lít á klukkuna nú er ákvað tími búin. Ég hvet fólk til að skoða línuritinn yfir veðuröfga, þurrka, flóð, úrhelli, storma, allt þetta. Það er engin hættuleg þróun í þessu. Þetta er bara allt svipað og var. Þannig ef ég vil ekki kíkja á það, þá segir þú að ég sé í afneitun. Þannig að það er... Nei, ég held að fólk hefur bara ekki tíma til að skoða þetta, kannski, en ég meina það, við verðum að skoða, að gefa sér tíma og kíkja á þessu gögn. Og þá kemst það að því að það er ekkit neyðarástand. Eina neyðarástandið sem það er í þessum loftslagslíkonum sem er á spá neyðarástandi. En þau hafa öll það er bara ekki að spá fyrir en það er samt neyðarástand í mengun samt og mannréttindabrotum í heiminum já, það er fullt af neyðarástandi það er sérstaklega þessi hergagna brjálæðisvæðing í Evrópu og stríð, það er neyðarástand og náttúruváin hjá okkur er neyðarástand sem við þurfum að undirbóka fyrir að geta brugðist betur við þurfum að hafa betri vegakerfi til þess að geta þá fært okkur til, við þurfum að hafa flugvelli á fleiri stöðum og svona, þetta kostar alveg rosalega peninga og þetta eru brýn mál sko. Þannig að þú, ef að það væri komið réttlæting og þjóðarmorði að því það væri svo gott fyrir loftslagsmálin, þá myndið þú ekki kaupa það? Nei, ég held að það sé En það kannski er enginn réttlætið að þannig. Enginn gera það beint sko, en það eru margir sem líta á mannfólki sem svona eitthvað svona óþarfa á jörðinni, óþarfa á plánutinni og það sem alltaf mörg, en það getur glæst við það að fólki er farið að fækka og ég held að það sé næsta vandamál er bara fólksfækkun í Evrópu, Bandaríkjunum, Rússlandi, út allt nema í kannski Indlandi og Pakistan og einhverjum Afríkuríkjum. Frjósemi er bara komið niður fyrir, við náum ekki viðhald okkur sem samfélag og það er ekki hægt að leysa með innflutningi á fólki sko. Þannig að það er alvarlegt, það er sko mjög alvarlegt mál. Og ég held að stjórnmálamenn ætti að vera að velta því fyrir sig hvernig ætlar að hvetja fólk og gera auðveldara að stofna fjölskyldu og eiga börn. Það er miklu mikilvægara heldur en þessi loftslagsvá. Þannig að þetta komstum bara mjög pólitískt dæmi þannig að hvetja með fjölskylduna og kjarnafjölskylduna og eignast börn. Já, en við hættum hér. En við kannski tökum upp þráðinn í samræðinni. Frosti Sigurjónsson, rekstrarhagfræðingur. Kæra þakki fyrir að koma að rauðaborðinu. Takk fyrir spjallið. Og ræða bara hitamál neyðarástand eða ekki neyðarástand. Ég þakka hlustendum og áhorfendum fyrir að vera með okkur í þessu spjalli og bara við rauðaborðið í allt kvöld. Við höfum farið bara víða í okkar samræðu eins og venjulega.
og ég þakka ykkur fyrir að fylgja okkur eftir og ég minni ykkur á að þið getur hlustað á okkur í bílnum til dæmis eða bara í útvarpinu yfir höfuð 89,1 FM og síðan á öllum helstu hlaðvarpsveitum og á númer 5 í sjónvarpi Símans og YouTube og svo síðan okkar samstöðin.is og þar getið nú líka styrt okkur eða gert áskrifendur. Það dagskráin okkar öllum opin en ef þið viljið svona stuðla að því að við getum enn frekar beitt okkur að dagskrágerðinni þá þarna hægt að styðja okkur með smá mánaðarlegum greiðslum á hnappi stendur áskrift. Ég þakka Laufeyju Líndal Ólafsdóttur fyrir að sitja hérna með mér og okkur í kvöld og varpa samræðinni yfir til ykkar. Við komum aftur að rauðaborðinu í vikuskammti á morgun föstudag en ég þakka fyrir í kvöld. Ég heiti Oddný Eir og þakka fyrir mig. Takk. Segðu það á Samstöðinni. Samstöðin í eigu hlustenda, áhorfenda og lesenda. Sláist í hópinn og gerist áskrifendur.